Omobunge o Nyaribari Masaba Ezekiel Machogu boigo origetie gochia korigia ekerogo ki'obogavana ime y'ekaunti ya Kisii nigo atebire buna nache kobakorera amenye b'ensemo eyio baise komochora buna omorai. Nigo chingaki echio atebire buna abarei abange mbaranyara bagoikerania amagenderero na goteba buna nere orache gokonya abanto abange anene ase ekaunti ya Kisii. Iga yakwanete aya ekero are korwa ebus gochia ase esukuru ya Bongota Ime y'ensemo eyio ya Nyaribari nigo chingaki echio abarai korwa ase ensemo eyio naboigo nabamenyi banyarire komoa okoboko, buna mbachie komobwatisia ase obochori obonene bogochia gokorekana omotienyi o gatano na gatato, erio konyara koba omogavana bw'ecounty ya Kisii. Iri, ing'a komoranche chibesa ntokwama mpaka mwaigwa Musa korigereria, bari mokorigereria punge minister nechipara ntwasana sana ekero nkoboria riswali punge ng'a inki gekogera epara kanga yaerire terakora ki? Terakora ki? Gaki amakosa tari aya machogu machogu nagenderete kobwatia. Naende nabateebie abanto baminto, Torigererie buya, omongwana nare nonya noyomo obegeti chipara korwa igaa gusii, tintageti gwatora rieta ase akoiroka na aria sobo. Bachogwa nacha koboria obogaba nomonto oyio momae kura? Nabamanyete? Oakere omweshimiwa Machogu chikura, naende oiranirie okoboko magega otoreteire erori. Naki mogoteba? Asesenigwe. Samson gwacha nengiya naende twanchire naende twagokire buna inche ngogete abanto bande korwa mambia getokire niga oranyerore iga tomachi koragera. Ngiya nkomwakera mbuya mono, ogende chisukuru chigoroba chitarenge ono chire, ogende chisukuru ebinto ebinge biroo, ogende chisipringi, amache, ebinto ebinge atokoreire. Iga nkogwakera omwesimigwa mbuya mono, Nyasae agosemi.